เราดีไม่ดีเก็บเอาไว้โดยสัญญาโผล่ขึ้นมาแล้วก็ถ้าแต่เห็นแล้วปล่อยแล้วถ้ามันจำเป็นก็ไม่ใช่เก็บเอาไว้จิตเก็บเอาไว้แต่ว่ามันโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราดูว่ามีประโยชน์ไหมต้องใช้ไม่ได้ปล่อย So in our chitta, in our minds, there's a lot of memories that we have collected from lifetime after lifetime. It may, just randomly comes up at times. If you can see, you don't have to pay too much attention to them. If it's something useful, you can use it. If it's not something useful, you can just let it go. Because there's a lot in there. อารมณ์ใดที่มันเกิดถ้าเราไม่อยากเกิดทำให้เราทุกข์ได้ถ้ามันเกิดแล้วดูจะมันเกิดอดีตบ้างของเก่าๆ So some of the feelings that occur, and especially the unwanted one might occur, you just recognize that it has arisen and let it go. A lot of these are just old stuff. So any questions? Yeah, on the topic of memory, sometimes when I want to practice, there are lots of interesting thoughts that come up, and I'm torn between allowing them to come up and resolving this idea that if I let them come up and work through them, that'll help me solve certain problems in my life, and that addresses the practical nature of just living and working and so on. And it feels useful to do that at times, and of course it also feels useful to cut that all out and just let it go. But I'm wondering when to do what and how to, whether to attempt to reserve space for allowing things to come up or not, or to just, when thoughts come up, to bring myself back to what's happening now and not indulge in thought. Okay, so summarizing it for us. เดี๋ยวแอมจะพยายามแต่ว่าแอมก็ยังไม่เข้าใจ Given that in order to successfully work, for my work, I mean, there's a lot of thinking involved, and some of that thinking is spontaneous and happens when I just sit down and am not working, and the thoughts will come up. About work, okay. And I'm not sure when to just suppress the thoughts and when to let the thoughts happen with respect to the balance between my desire to move forward in my practice, but also my desire to to progress in my work life, personal life. คืออย่างนี้ค่ะคือเขาทำงานยุ่งมากเสร็จแล้วเนี่ยบางทีเพราะว่างานเนี่ยมันเยอะจริงๆบางทีพอเลิกทำหยุดทำนั่งอยู่ใช่ไหมคะก็ความคิดที่มันเกี่ยวกับการทำงานมันก็โผล่ขึ้นมาบางทีมันก็เป็นความคิดที่ดีแล้วมีประโยชน์แต่ว่าเขาอยากทราบว่าอะไรที่ควรจะเป็นเขาควรจะปล่อยให้มันคิดเกี่ยวกับเรื่องงานในเวลางานไหมคือคิดเรื่องงานตลอดเวลาว่างั้นเถอะค่ะหรือว่าควรจะหยุดมันเอาไว้บ้างแล้วเพื่อคือพอคิดขึ้นมาแทนที่จะคิดอันนี้ก็ดีนะปล่อยมันไปทิ้งมันไปดีกว่าอะไรเงี้ยเวลาคือสำหรับเขาเพื่อที่เขาก็อยากจะปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้าแล้วก็อยากทำงานให้ก้าวหน้าด้วยค่ะ
เอาทั้งสองอาหารกับปฏิบัติทั้งสองให้ก้าวหน้าแต่ที่มันโผล่ขึ้นมาเราพิจารณาก่อนมีประโยชน์หรือไม่ ค่ะ ถ้ามีประโยชน์เราก็เอามาใช้มีประโยชน์เราก็ปล่อยไปมันเกินไปก็มาอีก yeah, you should when thoughts arises, like you should see if it's beneficial. If it's beneficial, then you can use it. If it's not beneficial, just let it go. And yeah, it's important to be to progress, to work at both your practice and your work. เรียนรู้มันไปเรื่อยๆจนเกิดเจ้าของเก่า เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่ามันเกิดมาเองโดยไม่เจตนามันก็เกิดแล้วไม่คิดจะให้เกิดมันก็เกิดแต่เรียนรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติไปอย่างนี้ So keep observing the nature of thoughts and sanya memories. That when we don't want it to arise, it will arise, not under your control, and just keep observing it so that you learn the nature of this skandha. คนนี้ทำไมคะ The night that we arrived, I recollect that you had said Mara was that the body and the mind were Mara, and I may have misheard that, but I wanted some clarification on that. And then, and so is like all phenomena Mara, or is like everything that's not enlightened mind Mara? So kind of like a little bit of clarification around that, and then also in terms of identifying, kind of like everything that occurs phenomenally, if that's, at first for the day I found it useful to say, oh, that's Mara, and just, kind of use it to drop it. But so looking at the difference between, it's just Mara, and investigating, like he's saying, investigating the quality, those are kind of two different approaches, the investigation versus the labeling it and just dropping it. So both of those points. Make sense? Yeah. Okay. คือวันแรกที่มาถึงหลวงพ่อบอกว่า มารขันเป็นมารขันทั้งมารร่างกายเป็นมารอะไรก็เป็นมารเขาก็เลยถามว่าเราทุกอย่างเป็นมารหมดไหมเป็นหมดแต่เราจะเอาใช้หรือไม่ใช้ปล่อยมันไปเองนะดับเองแต่ก็เรียกขันธ์ฉันเราจะทำอย่างเรื่องนี้แต่มันเรื่องอื่นโลกกันค่ะคือสำหรับคนที่ยังไม่บรรลุเนี่ยทุกอย่างเขาเป็นมารได้หมดคือมันเป็นพระก็ได้เป็นมารก็ได้ใช่ไหมคะมันไปได้ทั้งสองอย่างเป็นมารแล้วเรามองด้วยปัญญาเป็นพระไตรลักษณ์ก็ได้ให้เป็นสิ่งที่มาเตือนให้ดีก็ได้ทำได้เราแล้วแต่ปัญญา So yeah, so for you have choices to deal with it. If for everybody who's not enlightened, then any of our 5 khandhas can become Mara, and you can choose to observe it, trying to see its nature until you really can see the nature, or you can just label it as Mara and drop it. And likewise, like it's very tricky. Like it can be Mara, but if you can use it in a Dharma way, you see anicca, dukkha, and anatta, then it may not. It from Mara it can turn into a helper. มีปัญญาให้มันเป็นพระก็ได้หรือว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นหรือว่านี่มันดันเอาไปนิพพานก็ได้จะออกบวชเพราะเห็นทุกข์เป็นเทวทูตเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายจำทุกขัง Those who have wisdom can turn Mara into a helper. If you can see anicca, dukkha, anatta in that which is Mara, and people who has wisdom use dukkha to propel them toward finding liberation. The Buddha left to find
the enlightenment from seeing difficulties in life. Okay. Any questions? Anyone has questions? Luang Por. So, earlier today, you were talking about using dukkha to encourage us to do the practice, but also don't go towards negativity and don't go towards things that are positive. So it's easy. So when I am experiencing dukkha, stress, anxiety, concern, or whatever, I can see the suffering that's in it and then let it go. What's more difficult is when I'm doing something that is pleasurable, like going to a fine restaurant, enjoying good food, or going out for a walk in the forest and just being in nature feels good, so I want to do it. So there has to be a balance. It's easy to say, move away, avoid negativity, but the things that are more positive, how to be with it, so that, so there's liking and want more. That's the danger. You like and you want more. So how to work with wisdom in the area of like. คือหลวงพ่อบอกว่าวันนี้เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าให้ระวังไม่ติดดีไม่ติดชั่วค่ะเขาก็บอกว่าไม่ติดชั่วคือเห็นชั่วนี่มันเห็นโทษได้ง่ายแต่เราไม่ติดค่ะแต่ว่าดีเนี่ยมันละยากมันทำให้หลงค่ะมันทำให้หลงชั่วทำให้โกรธดีทำให้หลงso difficulties usually arouse anger or aversion, and that which is pleasing and good experience arouses delusion. เขาก็ถามก็เลยคืออย่างที่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยค่ะมันทำให้หลงอย่างเช่นไปเดินเล่นอากาศดีโดดชมพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าไปทานอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้จะฝึกยังไงที่ไม่ให้ไปติดตรงนั้นนะคะหลวงพ่อนี่ก็เป็นเครื่องอาศัยของชีวิตที่ต้องอาศัยสิ่งที่ดีคือเป็นเครื่องอาศัยของชีวิตถ้าไปเห็นสิ่งที่มันน่าเพลิดเพลินเรารู้ว่านี่มาในทางนี้มันชั่วคราวเป็นมารชั่วคราวของรูปที่เป็นมาแล้วมันจะหายไปอีกให้รู้ถึงความดับด้วยเห็นความเกิดเห็นความดับถ้าเห็นทั้งสองอย่างชัดเจนเป็นพระหมดเลยจังทุกกรรมนัตตามันเป็นพระไปหมดพระจิตไม่ทราบหมอแต่จิตไม่ทราบหมอเป็นประโยชน์กับแต่ถ้าเห็นให้เกิดปัญญามันก็ดีจะว่าสิ่งนั้นดีหรือชั่วแต่ปัญญาเกิดได้ก็ดีเพราะว่าบางอย่างกิเลสทำให้เกิดปัญญาได้เราเห็นที่ว่าโทษเราหมดถ้าจะพูดในหนึ่งว่าเพราะไม่ดีทั้งสี่ไม่ดีแต่ในอริยะว่าดีกว่าทำให้ได้ออกทำให้ได้เห็นความจริงถ้าคนไปเที่ยวหาความสนุกวันนี้สวยมากเราก็คนแก่คนเจ็บคนตายไม่ได้อะไรถ้าไปหาความเพลิดเพลินแต่ด้านธรรมะว่านาเทวทุกข์ถ้าเกิดว่าเขาไปพบความเพลินนะคะไปเที่ยวชีวิตดีจังเลยวันนี้มันกรรมคุณนี่มันชั่วคราวรูปเสียงกลิ่นรสชั่วคราวก็เพลินไปได้เหมือนกันแต่ต้องระวังว่าไม่ไปติดเป็นทุกข์ให้รับรู้ว่าชั่วคราวสิ่งที่ดีๆนี่มันจะทำให้เราอยากได้อีกใช่มันอยากให้ได้แต่เราตัดความอยากได้ว่าไม่สิ้นสุดso you can see that the good experiences are
only gonna, it's also impermanent. And if it can make us want more, but the wanting more, it's endless. No matter what happened, you can never satisfy that. So it's dukkha. So if you can see the arising and the ceasing of that experience, that can be one way to, see the Dharma in it. Whatever experience, whether it's good or bad, negative or positive, difficult, pleasing, if you can use it to see the Dharma, it would be what that which is we call helpful. That which is helpful. In Thai word we call it pra, or sacred. You can say that, sacred. So you understand? Yes, I do. No, I see it. I see the example of it with relationships with my elders. That's all I need to say. คือเขาเห็นตัวอย่างของความสัมพันธ์ของเขากับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ไม่มีอะไรต่อ ค่ะ Anything else? Any questions? One of the first things you mentioned was the word delusion, and so I was curious about that. What Luang Por said makes actually perfect sense, and it helps me to, when I'm experiencing a pleasurable experience, going for a walk, and I can use that. So that's a very good technique. But I'm curious about one of the first things was mentioned was delusion, and so if Luang Por could speak to that, how that's popped up as a word. อยากให้หลวงพ่ออธิบายอีกหน่อยค่ะเรื่องเกี่ยวกับว่าสิ่งที่มันดีๆทำให้เราหลงค่ะหลวงพ่อ สิ่งดีทำหลงสิ่งที่เราถูกใจยึดว่าอยากได้ยึดและชอบภาวะตัณหาเกิดหรือกามตัณหาเกิดทั้งสองอย่างนั้นทั้งคุณทั้งโทษคุณก็คือเห็นแล้วสนุกสนานหรือชอบใจโทษก็คือทำให้เราทุกข์ได้ ก็อยากได้มันที่ดีอยากได้มันก็ทำให้เราทุกข์ได้หรือที่ไม่ดีเราไม่ชอบมันก็ทำให้ทุกข์ได้อีกเหมือนกันตัวจิตรุ่นใหม่ แล้วที่หลวงพ่อบอกว่าสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยทำให้เราโกรธสิ่งที่ดีเนี่ยที่เราชอบทำให้เราหลง ใช่ถูกต้อง เพราะว่า มันอันนั้นมันยั่วยุอารมณ์ว่าให้เราเปลี่ยนเป็นความโกรธสิ่งไม่ดีอ่ะ ค่ะ สิ่งที่ดีทำให้เราหลงก็ไปชอบไปหลง เพราะเรา แต่ถ้าเรามีปัญญาเห็นเท่ากันสองอย่างก็ดีก็ไม่เที่ยงชั่วก็ไม่เที่ยงดีก็เกิดดับชั่วก็เกิดดับเห็นอย่างนี้ก็จะ แล้วหลงนี่หลงเพราะว่าอะไรคะเพราะเราหลงชอบมันแล้วมันก็ไม่เที่ยงให้ ไม่ เรา เที่ยง ไม่เที่ยงให้เรา ไม่เที่ยงแล้วเราก็อาจจะหลังแล้วเราอาจจะเบื่อ ค่ะ ชอบแล้วอาจจะเบื่อได้อย่าเชื่อว่ามันชอบตลอด ค่ะ จะเบื่อได้ so it's delusion so things that actually whether it's some bad situation difficulties that bringing that would naturally arises anger aversion in you or some pleasing experience that is Luang Por called delusion is actually the same because at the end if you can use the bad experience to gain Dharma then it's possible or the good experience can delude you because you like it but it's subject to impermanent so it's not gonna last it's eventually gonna bring disappointment and longing if you have something really good and then suddenly you don't have it anymore or you
you might like it, but eventually you might get tired of it too. So on a higher level, whether something is good or bad, on the ultimate level they're the same. I get it. ผู้มีปัญญาอะไรก็เป็นธรรมะได้ If you have wisdom, if you're wise, anything is Dharma material. Luang Por, it has always seemed strange to me that a powerful place to send metta out also seems to be in the same place as the citta. So, is that correct? Are they the same place? And if so, what's the relationship between the citta and our ability to send metta out? คือเขาสังเกตว่าเวลาฝึกแผ่เมตตาเนี่ยออกมาจากจิตออกมาไม่ใช่สิออกมาจากสถานที่ที่มันอยู่ที่เดียวกับจิตเนี่ยมันรู้สึกจะได้แผ่ไปได้ดีกว่าได้พลังมากกว่าคือแล้วหลวงพ่อคิดว่ายังไงคะคือแผ่เมตตานี่ส่งมาจากที่ไหนจะดีที่สุดที่สุดกับปัญญาคืออย่ามีประมาณใดที่เป็นให้ได้ทุกอย่างให้มากแล้วก็ปล่อยไปแผ่เมตตาแล้วปล่อยไปมันจะดีที่สุดแต่ถ้าแผ่เมตตาแล้วไปสงสารไปยึดไปสงสารไปเวทนากับมันไม่ได้เมตตานั้นทำให้ทุกข์ไป So the best sending metta is the universal, non-discriminating, loving kindness. Send it to everyone. And the not very good way to send metta is sending metta and then have attachment with those that you send metta. แล้วจากการเวลาเราฝึกเมตตาเนี้ยส่งมาจากตรงไหนอะคะหลวงพ่อถ้าเราต้องคิดในร่างกายเราอะมาจากตรงนี้มันมีจากจิตทั้งหมดจากจิตเหรอคะเอาจิตทั้งหมดเพราะจิตบันทึกไว้แล้วเมตตามันต้องของเก่ามันต้องของเก่าค่ะออกจากจิตทั้งหมด So metta come from the citta because it's all stuff. It's the experience that you have already, you know, that you use as a material to send the metta. And so, metta, when it's done well, seems so pure and powerful. Is there a way of using metta, since metta is coming from this messy place of the citta? Is there a way of using metta to keep the citta organized and under control? It seems very contradictory to me that this beautiful thing is coming out of this messy place. คือเขาว่ามันแปลกดีที่เมตตาเนี่ยเวลาส่งออกไปแล้วรู้สึกว่ามันดีเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะเป็นอารมณ์ที่ดีมากแต่ว่ามันมาจากจิตซึ่งมันเป็นที่มีแต่ของไม่ดีเก็บไว้ในนี้ก็เยอะแยะไปหมดมีกิเลสตัณหาหลายแหล่เพราะว่าแล้วแต่เราต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจะโผล่เพื่อมันส่งขึ้นมามันมีสังขารในจิตปรุงขึ้นมามีสัญญาส่งขึ้นมาว่าเราเอาสิ่งใดแล้ว That's correct because the citta has the ability to send up whatever we want. We want this, we want something bad, it's there. We want something good, it's there. แล้วทีนี้ถ้าอย่างนั้นมันใช้เมตตาเพื่อที่จะเปลี่ยนจิตของเราให้มันเป็นในทางที่ดีกว่าอ่อนโยนชั่วได้ไหมเพื่อผู้อื่นเพื่อสัตว์อื่นทำให้เมตตาปัญญากว้างขวางเราก็ลำบากอยู่แล้วอย่างสงสารสัตว์อื่น
ก็คืออ่าฝึกให้มันเมตตามากๆมันก็ได้ ได้ แต่ว่าต้องระวังว่ามันไม่ไปติด อย่า ถ้าไม่อัปปมัญญามันจะทุกข์ มันไปติดเมตตาก็ทุกข์ได้ ค่ะ อย่าติด Yeah, it is possible to train the citta to have more and more, coming more and more metta, that to be familiar mode of operandas. However, if you are not doing universal, non-discriminating, loving kindness, you are bound to get into trouble because of attachment in the metta and those we have who are the recipient of the loving kindness. Jeff, okay. I have a follow-up to Jeff's question. So is the non-discriminating or proper loving kindness, is that generated still from the citta or is that generated from the evaluations? คือเมตตาประมาณญานี่ก็มาจากจิตพ่อหรือมาจากจิตอื่น มันมาจาก Yes, from the citta. ก็จิตเก็บเมตตาไว้อาว่ามันญาต้องการเปิดแผ่ให้มากเท่าไหร่ก็ได้ให้ไกลเท่าไหร่ก็ได้กว้างเท่าไหร่ Because the citta is that which collects the memory of metta. But with the appamanya, with your intention, it can go as wide as you want, as universal as you want. เมตตัญสูตรว่าเมตตาเมื่อแผ่มากก็ทำให้ไม่เกิดในการได้เลย So in the Metta Sutta, say that if you really practice metta, you will not to be born again into the world, in the womb. ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นอนาคามีขึ้นไปนะคะ ได้คือธรรมของอนาคามี ค่ะ ธรรมของพระโสดาอนาคามีเป็นธรรมที่ทำให้นึกถึงความหลังบ้างอนาคตบ้างแต่ไม่ไปติดเท่านั้นเรียกว่าอนาคาไม่ไปติด So the not to be born into the womb again, that's like the level of anakami, non-returner, and the dharma level of sotapanna and non-returner, they are still capable of going into the past, going into the future, but they are not stuck with those thoughts. They can able to let it go. ยิ่งว่าแผ่เมตตาเพื่อจิตเราไปสงสารสัตว์โลกไม่ให้ไปอิจฉาไม่ให้ไปทำลายไม่ให้ไปเหยียดหยามอะไรเอาเมตตานำหน้าไปเพื่อให้พบกับสัตว์โลกที่น่าสงสารน่าเมตตามนุษย์หรือสัตว์เราแผ่เมตตาได้มันเกิดประโยชน์กว้างขวางทำให้เราไม่อิจฉาหรือไม่พยาบาทมันไปตัดได้แล้ว And the reason they teach metta is important is metta helps counteract the human tendency to have anger, to have fear, to have jealousy, to have vengefulness. บางครั้งผีวิญญาณโหดได้แต่ทุกครั้งที่พี่พระก็ไปเจอแบบนั้นถ้าไปหาพระเจ้าก็สั่งไปแผ่เมตตาที่นั่นที่ได้พบมาให้ไปแผ่เมตตา So sometimes monks coming into encounter with fierce spirits and that disturb them, the Buddha instructed monks to send loving kindness to the spirits. ทีแรกเจอเกลียดบ้างโกรธบ้างไม่พอใจบ้างที่มันทำอาการกิริยาน่ากลัวก็มีแต่เมื่อไปหาวิญญาณทุกครั้งไม่ว่าองค์ไหนองค์ให้ไปแผ่เมตตาเมื่อเราวิญญาณเขาทุกข์อยู่เขาเดือดร้อนอยู่เห็นเราก็ยังเดือดร้อนอีกก็ไปแผ่เมตตาให้
So they might there was story of monks encountering fierce spirits that full with hatred, full of anger, and the Buddha told several monks to go back to those places that they encounter and send loving kindness to those beings. ที่หลวงพ่อใช้ต้องเกิดว่ายังไม่ตาสิทธิทำเบื้องต่ำเบื้องสูงเบื้องขวาทั้งหมดใช้เป็นสิทธิให้จิตผู้ที่แผ่เมตตาให้กว้างขวางกว้าง So what I usually do is I say I when I was at Wat Tham Sura, one practice I did was to send loving kindness into 10 directions. ทำให้จิตของผู้ที่กล่าวออกไปนะที่เข้าใจคำแปลก็มีไม่เข้าใจก็มีแต่รู้สึกว่าแผ่เมตตาเป็นผลดีผลบวกว่าเมตตา พี่แพทย์แปล Yeah, he said when we do the loving kindness radiating out from us, he said, the people who receive, even though it's a different language, they understand or not understand, but they can feel that it's a loving kindness. So there's no language, so you can send to anyone. Yeah, anyway. Does a fully enlightened being still abide in metta or only karuna? Who still, again, can you, who's I'm sorry. A fully enlightened being. the fully enlightened being, okay? Still staying at metta? Does that person still abide in metta or only karuna? Or Brahmagahara Yeah, Sutra? yeah. Which is left? Because my recollection, you can tell, of course, that at one point he said to me, if it was properly translated, that metta is the last to go. That's what he said to me. I thought he said. เขาบอกว่าเหมือนกับผู้ที่เหมือนกับพระอรหันต์นะครับหรือผู้ที่สำเร็จแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่ายังมีการแผ่เมตตาจิตหรือใช้กรุณาครับ รวมมากกรุณา ส่วนมากก จะ รุณา รู้เจ้าประสงค์แล้วใช้กรุณา ใช้กรุณาอ๋อแล้ว ปัญญาบริสุทธิ์การมากรุณา อืม เป็นการมากรุณาเมตตายังมีความรักความใคร่อยู่สอง เพราะฉะนั้นเมตตาเราต้องปล่อยให้หลุดไปใช่ไหมครับ ที่ปรารถนาเป็นสุด อ๋อแสด แต่ ง กรุณาเนี่ยชัดเจนว่าให้พ้นจากความทุกข์ He said Arahant level has to be with the compassion, With the compassion. karuna. Say that again. Arahant level is with karuna, with the compassion. Right. Yeah, because Nothing else. Yeah, not metta. ถ้าหันไม่มีความรักแล้ว because the metta is have some kind of loving in there, Right. so they will คือพอพระอรหันต์เนี่ยคือเมตตานี่ก็ เมื่อไป หมดไปเองเลยเหรอครับ ไม่ ก็ยังอยู่ไม่อยู่แล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช้เลยเพราะว่าไปใช้กรุณา อ๋อ yeah he said when you reach the arahant that monk tend to use the compassion not tend to use metta คุณรู้เจ้าไปสุทธิคุณมหาวนาธิคุณบริสุทธิ์เจ้ากรุณามหากรุณาธิคุณมหาวนาธิคุณกรุณาใหญ่นะครับ มหากรุณา อืม แต่ไม่มีเมตตาความรักความใคร่พระเจ้าไม่มีความรักความใคร่พระหันไม่มีความรักความใคร่ อืม แต่มีกรุณา อืม ส so งสารให้พ้นจากความทุกข์ yeah so like arahant or Buddha level like that the arahant level like that he said they have the great purity they do the great purity and then Maha Karuna is a great compassion. Right. They do the great compassion. Yeah. And so there's no sensual desire in any way involved. And mudita and
แล้วก็มุทิตากับอุเบกขานะครับ โมทิตาเรายินดีในความดีของเขา อรหันต์ก็ยังใช้อยู่ ใช้มุทิตาบางอย่างไม่ใช่ทั่วไป อืม ถ้าคนไปหาพระอรหันต์บอกเขากราบไหว้พระเจ้าพระอรหันต์ไหว้ทุกวันทุกคืนเนี่ยเขาต้องสาธุแปลว่ายินดีด้วย อืม ก็สาธุ Yeah. ดีแล้วดีแล้ว For the monk at that level, for the mudita, he said they will use at some certain occasion. Suppose, for example, if you practice well, they hear that, or you always respect the Buddha, that you always do good thing for the Sangha. That particular monk, when they hear that, they will kind of mudita with you. That, or you do good things like that. They also have that for you. And I would assume I have upekkha. แล้วก็อุเบกขา ขาในเพื่อปล่อยวางไม่ไปทุกข์กับเมตตาไม่ทุกข์กับกรุณาไม่ไปทุกข์กับมุทิตา อืม อุเบกขาตัวปลอด อืม เราเห็นคนจะป่วย และสงสารจนนอนไม่ได้กินไม่หลับนอนไม่หลับกินไม่ได้ หรือเรากังวลมาก ถ้าถามผู้รู้ว่าให้ตัดออกไปเลยอย่าไปทุกข์กับนอนก็นอนฉันก็ฉันแต่อย่าไปทุกข์กับเขา แล้วพระอรหันต์ใช้อุเบก ก ขา รุณา แล้วใช้อุเบกขา อุเบกขาอุเบกขาส่วนน้อยส่วนมากก็ถือว่าเกิดดับเป็นธรรมดาป่วยธรรมดาแล้วก็ปล่อย อ๋อ yeah Arahant use also อุเบกขา because he will see that it's a birth is rising, death is going, it's the normal way of things. Yeah. So he also abide in that. Yeah. พระอานนท์ก็เห็นพระเจ็บป่วยเป็นพระดิษฐเถระพระเกมานนท์ทนไม่ไหวสงสารมหาวิทยาว่าให้พระองค์ใช้เดชอำนาจอันใดของพระองค์ไประงับเลยสงสารมาก สัมภาษณ์เจ็บป่วยใช่ไหมครับ ทีนี้พระเจ้าว่าเราไม่ต้องไปเราให้แต่ไปแสดงธรรมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาให้แสดงธรรมว่าสังขารไม่เที่ยงควรปล่อยวางให้มันแสดงธรรมอนุประจำทำนั้นไว้ปวดฟังพระหายปวดเพราะว่าจิตมันตัดขาดไม่กังวลหายป่วย He said, like one time, Pa Anon asked Buddha that there is a monk that's very sick, and would like to ask Buddha to give the blessing or to go to visit, And Buddha said, no, I don't have to go. You just use my Dhamma about anicca, dukkha, anatta, and use this kind of Dhamma, and then go to preach to him. When he hear that, he will get well. So then Pa Anon went there, and then, say what the Buddha said to him, and then when the monk heard that, the monk get well. เกิดปีที่ในทำแล้วขอบใจไปหาพระเจ้าด้วยฝากด้วยว่าข้าพเจ้าเข้ารถเป็นอย่างนี้ที่ให้ธรรมะ อ๋อพระองค์นั้นกลับมาหาพระเจ้า แล้วพระอนุนามพระเจ้า อ๋อ ว่าพระองค์นั้นได้มุทิตาจิตแล้ว ได้รับรู้แล้วที่พระองค์สอนแต่ให้บอกก็ได้พิจารณาสังขารลงตอกแล้วไม่ทุกข์ And then Pa Anon come back to Buddha, said that kind of thank you very much that monk when he hear the Dhamma, he has the mudita mind from that receiving that Dhamma, and then he realize it, and then he is not suffer anymore, and he get well. แสดงธรรมก็จะใช้ฤทธิ์เดชใดๆไปบรรณาหายก็ไม่มีประโยชน์ให้เห็นธรรมะดีกว่า He said to use all kind of supernatural power to make the person get well is not as good as let him realize the Dhamma, and then he can get well. That way is better. นั้นหมอรักษาโรคคนเป็นทุกข์กับโรคแต่หมอรักษาหายก็มีดีใจว่าได้หายจากโรคแล้ว ก็ขอบใจหมอหรือว่าเห็นด้วยกับหมอที่ทำอย่างนั้นว่าไม่ตายเราหายป่วย He said compared to regular people when we go to see the doctor when we get sick, and when the doctor can
prescribe and then make it well, and then we will feel gratitude toward the doctor that, oh, thank you so much that you make me get well. Does that answer your question? ส่วนใหญ่พระอรหันต์จะแยกมากกว่าอย่างอื่น แยกเวทนาแยกเจ็บปวดตอนหนึ่งหมอพลพัฒน์พระเจ้าพระเทวทัตเขาเห็นวิ่งลงมาถูกหลังพระบาทแล้วก็เอายามาป้อนให้แล้วก็กลับไปรักษาคนหนึ่งตอนเช้ารีบมาถ้าลืมบอกพระเจ้าพอออกตอนเที่ยงคืนก็ได้มันหมดเชื้อแล้วก็นอกจากก็แสบหรอกนี่มาถึงเข้าไปติดต้านไปลืมบอกว่าเที่ยงคืนเอาออกได้พระองค์เป็นอย่างไรบ้างทรงพระเจ้าว่าเวทนาก็เรามีตลอดคืนแต่เราจะยึดว่าเราเวทนาก็หาไม่ตอบแค่นั้นมีตลอดคืนแต่ยึดว่าเราเวทนา He said like a Arahant, the Arahant level will separate the Vedana. They will separate. They will be able to separate the Vedana, right? Because he said, for example, like the Buddha during the Buddha time, when Buddha got injured by Theravada about rolling the rock onto Buddha foot, and then the คนที่เป็นหมอเป็นพาร์ทเนอร์หรอครับหมอที่เป็นหมอเป็นคารวะ or then the doctor come to take care and put the medication on the Buddha foot, right? And then he forgot to tell Buddha that แค่เที่ยงคืนก็เอาออกได้แล้วแต่เขาลืมบอก yeah the Buddha can put that medication on his foot just until midnight and then can take it out, but he forgot to tell the Buddha that. So the Buddha keep on having that medication on his foot, but that medication is only gonna make him feel pain and it's like kind of like just if he take it off, it's gonna be fine. But if he leave it there, it's gonna create some kind of like painful feeling. Yeah, and then when he came back, he said, "Oh, I forgot to tell you to take it out. So don't you feel pain or suffer from that?" You know, Buddha said, "Yeah, he can feel the pain all night, but he is not with the pain." Something like that. บอกเอาความจริงเวทนามีตลอดคืน Yeah. แต่จิตไปยึดก็หาไม่ได้จิตเลยไปยึด He said the Vedana is there all night, but the mind is not attached to them at all. ไม่ไปเสร็จแล้วไม่โกรธไม่เจ็บไม่อะไรหรอกมนุษย์เรามักใช้ความปลอบใจแต่พระเจ้าพระอรหันต์เขาพูดตามความเป็นจริงไม่ได้ปลอบใจ Very good point. He said our regular people, we always use the compromising word. Oh, it's okay. But the Buddha and the Arahant will not say the compromising word. They will say the truth. They will say the truth. Oh, it's pain, but I'm not with the pain. But even regular people, it's okay. We find a way to say to make it reduce or maybe it's okay, but that's okay. Something like that. You know what I mean? You understand? Can you say that? Oh, to translate it? Yeah. Brenda, understand what I mean? Yes, I do. Oh, okay. I thought you did. No, I understood perfectly. รับรู้เวทนาทั้งหมดไม่ปฏิเสธและไม่ใช้ยึดใดบรรดาทั้งหลายรับรู้อยู่แต่ไม่ยึด Yeah. He recognized the painful feeling, but at the same time, he doesn't use any supernatural power that he has
to get rid of it. He just recognize and know it, and that's it, and not attach to it. คุณกรณ์ในความหมายว่าเวทนามีแต่ไม่ยึดจับเป็นตรงนั้นมีแต่ไม่ยึดจะไม่ปฏิเสธว่าไม่มี Yeah. แต่ไม่ยึด He concentrate on saying that the vedana is there, but not attached to it. By not refusing that there is no vedana, not refusing the truth, accept the truth as what is, and not attached to that. มีครั้งหนึ่งวันนาภิกษุณีสาวลิกาเบื้องซ้ายถูกหลานชายเสียถีข่มขืนแล้ววิ่งหนีไปตกนรกพระภิกษุณีถามภิกษุณีที่ถูกข่มขืนอนุนนท์ตาแดงลุกมาถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อเขาข่มขืนเราคือเนี่ยตอบว่าสุขก็มีทุกข์ก็มีแต่เราจะยินดีในสุขหรือยินร้ายในทุกข์ก็หาไม่ตอบมีไม่ปฏิเสธว่าไม่แต่ยินดีในสุขทุกข์ไม่มี Yeah, like the one of the Bhikkhuni, which is the left, like there are two major Bhikkhuni for Buddha. You know, the one who is almost like a left-hand Bhikkhuni for Buddha. Her name is Uppalavanna. Her name is Uppalavanna. And one time he got raped by a man. So then after that, the monk asked her, how do you feel? She said, sometimes there is some certain happiness and there's some certain painful also feeling happen at the same during the time, you know. But I am not delight in the happiness, in the happy feeling, and I'm not not attached also to the suffering. So they have there, but I'm not into it. ก็บอกความจริง Yeah. บอกความจริงที่เกิดขึ้น So she said the truth. She didn't hide the truth of what really happened to her feeling. Yeah. เมื่อทุกคนได้ยินคำตอบก็หมดสงสัย So when people heard her answer, nobody questioned anything anymore. ถ้าเป็นผู้ It's a fact. It's ถ้า a เป็น fact. ผู้ชนรักหรือโกรธสองอย่างชอบหรือไม่ชอบออกมาสองอย่างแต่ที่คือในเข้าหมดกิเลสแล้วไม่มีอัตตาแล้วก็ตอบตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น So just like regular people, we will tend to like or dislike, but the Bhikshuni, the Arahant level, like say at what it is, that they're not attached to like or dislike. ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ยินดีที่มีความสุขไม่ยินร้ายที่มีความทุกข์ทั้งสองอย่างต่างกัน Yeah, not delight in happiness and not hate the dissatisfaction. แต่ทุกคนได้ความแล้วก็เข้าใจทั้ง Yeah, so everyone when they heard that they understand. แล้วถ้าภาษาบ้านเราว่าพูดความจริงที่เกิดขึ้น Yeah, so in our regular word is this, to say the truth, what really happened. Anyone else? Sally? Yeah, on the metta, okay, it sounds like the metta practice, if you practice it, which I remember in the chant, that you won't be
if you do it, I guess, well, you won't be reborn in the womb again. So, can you become enlightened by using the metta practice, or is it, or it sounds very good anyway, are you just going to be born in a higher plane? The question is that if we practice the metta, Like really, I guess, really- you know, really masterfully, you yeah, won't be great metta, let's say, yeah, okay, it sounds like you won't be born as a human again, so I'm assuming you're in a higher, higher like rank, deva yeah, realm or. like okay, So, that sounds good, but will it, by practicing it, will you become enlightened or a noble one? Will you become a noble one, or are you just gonna be going, to an enlightened. or are you just To gonna be reach going up enlightenment. to a higher realm? อ๋อโอเคครับอย่าคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาปฏิบัติเมตตา จนกลายเป็นมหาเมตตาเนี่ยครับหลวงพ่อจะคือหลวงพ่อบอกว่ามันจะไม่มาเกิดในคันอีกใช่ไหมครับจะไปเกิดในที่ดีใช่ไหมครับแล้วมันจะไปถึงระดับพระอรหันต์ได้ไหมครับ ยังก็ไม่พูดถึงพระอรหันต์พูดแต่ว่า จะไป กา เกิ ร ด เม ระ ต ดับ ตานั้นไม่ไปเกิดในคันอีกถ้าถึงที่สุดเท่านั้นเอง ก็คือระดับอนาคามีนะครับ ใช่ อ๋อ so he said if that person can practice the great metta which is All the time. great metta all the time that person will not be reborn in the womb so it means that that person will reach the anagami level and then maybe reborn in the anagami realm yeah But that sounds yeah pretty difficult. เขาบอกว่ามันเหมือนกับยากครับเขาบอกทำมันก็ทำ ใน ยาก มหากรุณาธิคุณเรียกว่าเมตตาสุดบอกว่าหายากกับความปุเรติติเมื่อผู้แผ่เมตตาที่สุดแล้วจะไม่เกิดในคันต่อไปก็เป็นมหาสำเร็จเมตตาสูงสุด ไม่ได้สุดๆก็คือสำเร็จอรหันต์ได้นะครับ เมตตาสูงสุดเป็นสูงสุดแต่ไม่ใช่เมตตาธรรมดา โอ้ก็คือจะไม่เกิดอีกต่อไป ไม่ใช่ต่อไป อ๋อ he said the highest metta also will not gonna be reborn ever again so it means that it's there right there rich enlightenment So you can get to that level without doing vipassana practice? With just doing metta? Just doing อ๋อ metta? เขาบอกว่าถ้าเกิดจะปฏิบัติแต่เมตตาให้อย่างสูงสุดเลยโดยที่ไม่ปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยจะไปถึงอย่างนั้นได้หรือเปล่า ไปได้แต่ย้ายขาดทำย้ายขาด โดยที่ไม่ปฏิบัติวิปัสสนาด้วยเนี่ยเหรอครับ มันก็ไม่พูดถึงวิปัสสนาพูดอะไรพูดถึงเมตตาเมื่อไปถึงที่สุดและไม่เกิดในการต่อไป อ๋อ ในการนิยาสูตร Oh, they don't talk about metta and the practicing of vipassana together like that. But they said only the metta. If you practice the metta to the highest level, then you can go. Right. But he did not mention the way you. I asked him like, what about metta and vipassana together? Uh-huh. But he said they don't say that. Right. They only say only the metta to be the highest level. So can he please explain what the highest level is? It sounds like we have to do it all the time. Yes, that's what he Right, said. But so in a way, you're using samadhi and mindfulness in a way if you're doing it all the time. โอเคเขาบอกว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นมีเมตตาที่สูงสุดลักษณะนั้นนะมันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีจิตที่เป็นสมาธิด้วยครับในการทำเมตตาขนาด แต่ไป นั้ กัน น ตลอด ทุกอย่าง เวลา แต่ก็ไม่พูดทุกอย่าง มันก็เกิดทุกอย่าง แต่ไม่สามารถจะเอามาพูดหมด อ๋อ yeah he said everything has to be there with that highest metta but they just don't mention it I see. makes sense Uh-huh. yeah he said everything has to be there so it means that the full samadhi and everything has to be there combined But for an ordinary person, such as myself, is it better to concentrate more on the vipassana rather than metta? อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนอย่างตัวเขาเนี่ยครับคือจะปฏิบัติเหมือนกับวิปัสสนาดีกว่าหรือปฏิบัติเมตตาดีกว่าเนี่ยครับ มันมีวันละอย่างมาเทียบกัน อ๋อ เมตตายังติดอยู่กับโลก อืม
แต่วิปัสสนาทำให้คนรู้ He said we cannot compare the two together. Which one is better? Because he said metta we still have attachment to the world. Still because we cannot practice the highest metta yet. Right. We still have to deal with still metta in the worldly way. Right. But then for the when we practice the vipassana, it means we want to get out of the world. So Yeah. it's a different path, different way. Okay. เมตตาอย่างเดียวเมตตามีความรักความใคร่ทั้งรักทั้งใคร่นะสงฆ์ปรารถนาให้เป็นสุข He said metta involves two things. It's love and lust together. What? And love and sensual feeling. Oh. The metta have the love and the sensual feeling together and want other people to be well. Sometimes they have some kind certain. Let's suppose you love someone, you like someone. Oh, I want that person. You have more metta to that person. Right. So it involves some kind of loving, kind of like sensual feeling in that, to attachment I see. in that, to want that person to get well, to be well. He said, yeah. Yeah, because, I'll be honest, my mind was a bit disturbed, and coming into the session. Mm. And then when he was talking about metta, I just tried it. I mean, first I was just trying to be with whatever was coming out, And then I tried metta, but just, I don't know if I was doing it right, but just trying to just send it out in general. But it felt like my awareness kind of went up here, and it felt very expansive. And then the mind calmed down. So if I do vipassana, I'm sort of feeling like maybe I should also do metta for my defilements. Oh, so it's been that when you do the metta, you feel easier for you to do. Well, and then I don't know if I was doing it properly, but I was trying to do it just in the general way, like he was saying, but it felt like what I noticed is that my awareness went up here, but it felt very expansive, and then my mind calmed down. your mind calm down. I noticed that my Yeah. falling away of the ครับ disturbance. คือรู้สึกว่าเขาบอกว่าเหมือนกับว่าตอนที่เขาเริ่มจะมาเข้าปฏิบัติในครั้งนี้นะครับเขาเหมือนกับว่าจิตใจเขารู้สึกว่ามันเหมือนกับมีอะไรรบกวนจิตใจเขาอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยบอกก็รู้สึกยังไงไม่รู้แต่พอเขาบอกว่าเหมือนกับได้ฟังหลวงพ่อเรื่องกับแผ่เมตตาเรื่องอะไรเมตตาอย่างเงี้ยเขาก็แบบพยายามจะทำแบบแผ่เมตตาทั่วออกไปเขาก็เหมือนกับว่าเขามีความทุกอย่างมันเหมือนกับมันเปิดโล่งออกไปขึ้น แล้วก็จิตใจเขาที่เคยเหมือนกับถูกรบกวนนะมันก็รู้สึกดีขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับเมตตานี่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับจิตใจเขาก็ที่เคยถูกรบกวนมันก็เบาเลยอะไรเงี้ยครับใช่ he said yes it's right เมตตา we do that we help the mind to calm down and like that less disturbing สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งก็หายไปถูกรบกวนอยู่วุ่นวายพอเมตตาเกิดขึ้นวุ่นวาย It's a very good point. He said, one thing happened, one thing ceased. Right. Disturbing happened, Yeah. metta happened, Right. disturbing ceased. Right. Yeah, Because two things can't exist at the same time. yeah. So I guess my question is, this is where I kind of, have some questions about my own practice. So if I'm looking at, I've often tried to just look at what is arising in my mind. But sometimes it's pretty easy, not all the time, but sometimes it's pretty easy where I feel like I'm connecting to another plane of existence. And that brings up a lot of, pleasant feelings. So I don't really want to get lost in that, because I'm trying to break free. So I guess what I'm asking is, okay, I can see the metta helping my mind, but
I guess part of my question is, should I avoid connecting to those other planes other or, plane other dimension and just stick to what's these khandhas or? อ๋อโอเคเขาบอกว่าคืออย่างเราว่าเวลาเขาปฏิบัติเนี่ยครับหลวงพ่อเขาเหมือนกับว่าเขาไปสัมผัสที่ประมาณว่าอาจจะชั้นอื่นหรือว่ามิติอื่นที่ว่าเหมือนกับเขาไปสัมผัสได้อย่างเงี้ยครับแล้วเขาพอไปสัมผัสสถานที่แปลกๆคือแบบว่าอาจจะเทวดาหรือสวรรค์หรืออะไรของเขาเหมือนกับเขาไปสัมผัสได้ในบางที่ลักษณะอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบมากเลยแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกับว่าอยากจะเก็บมันไว้อยู่หรืออะไรแบบนี้เขาบอกว่าหรือว่าควรที่เขาจะปล่อยนั้นไปแล้วก็อยู่กลับมาอยู่ที่ตัวตรงนี้อยู่ไปก่อนดีกว่าเพื่อเก็บไว้เป็นความสุขเพื่อให้ได้ช่วยเวลาทุกข์เกิดขึ้นการนึกสิ่งนั้นมันก่อความทุกข์ได้ถ้านึกสิ่งนั้นสิ่งที่เขาไปอยู่สถานที่อื่นที่เทวดานางฟ้าอย่างนั้นนะครับนึกไว้ก่อนก็ได้เพื่อที่จะได้เกิดความสุขพอมีความทุกข์แล้วเขาจะได้คือจะได้ทิ้งความทุกข์แล้วจะได้อยู่กับสิ่งนั้นก่อนเพื่อให้เราเป็นฐานะฝ่ายทุกข์He said you can abide that also when you experience a different plane different existence he said because it makes you feel happy That's true. right for when it makes you feel happy then you can abide sometime temporarily Okay. you know when you feel that so that you can help you reduce the suffering here that you feel because when you feel suffer then you have another strength that from another existence that you connect with then we will help elevate your suffering from here he said you can temporarily use it also it can be useful But don't stick to it. แต่อย่าไปยึดติดกับมันใช่ไหมครับ yes that don't stick with it it can be useful Okay. what he said เรียกว่าแค่อาศัยชั่วคราวเพื่อผ่านพ้นไป yeah just abide temporarily and then to let go มีคนเดินทางตอนเที่ยงร้อนมากไปเจอพุ่มไม้ใหญ่ไปนั่งใต้นั้นหายร้อนไม่ค่อยเดินต่อ yeah คือพักชั่วคราว yeah compared to the people walking in the middle of the day Right. which is so hot and then you see the big tree Yeah. you go under the shade for the big tree and then after you get well then you keep on walking again Okay. same like that ธรรมะโดยบังเอิญที่เกิดปัญญาภิกษุรูปหนึ่งทำความเพียรอยู่3 เดือนในป่าไม่สำเร็จคิดว่าย้ายที่อยู่ดีกว่าที่นั่นไม่สำเร็จไปถึงพักใต้ต้นไม้ก่อนจะไปต่อใบไม้ร่วงมาใบหนึ่งพิจารณาว่าสิ่งทุกสิ่งเกิดมามันต้องดับเหมือนใบไม้ร่วงแล้วก็ดวงตาเห็นธรรมพอใบที่2 ดอกไม้ทุกสิ่งเกิดแล้วมันต้องดับหมดไม่ควรยึดพอใบมาที่3ได้สำเร็จคือใบแรกนี่คือเห็นว่าเกิดแล้วต้องดับ เกิดระดับโอเคข้อที่สองเห็นแล้ว ลองลงมาว่าทุกสิ่งไม่ว่าจะอยู่ลงตามที่ไหนก็ลงมาทับถมพื้นแผ่นดินพอเวที3 ตกมาก็สำเร็จอะไรที่จะตั้งใจไปปฏิบัติที่นั่นไม่ได้ไปสำเร็จได้ก่อน Okay. He said, for example, like a monk during the Buddha time, he was trying to practice for 3 months, but then he doesn't get anywhere. That's not. So he said, oh, maybe I should change the location to practice at a different place. So then he want to change the place, and then he saw the tree, so he get rest under the tree, and then while he was resting under the tree, he saw one leaf falling down. Then he said, "Oh, thing happened, and then it's extinguished. You know, it's born and die. So he got the wisdom I happened.
and then he saw the second leaf falling down. He said, "Oh, no matter high or low, or where, no matter where things are, it's gonna come down to the end, and that's it, to the ground." He said, so once he see the second leaf like that, he พอใบที่สองเห็นปุ๊บก็สำเร็จอะไรนะครับสำเร็จเป็น เรื่องการเห็นธรรม ใบแรกดวงตาเห็นธรรมแล้วใบที่สอง ธรรมที่สองเนี่ยลงตกว่าทุกสิ่งเกิดมาต้องดับ yeah ลงมาพื้นดิน yeah so he kind of like realized that from the second leaf, and when the third leaf falling down, then when he saw he reached already around. ธรรมที่สามว่าทุกสิ่งมันต้องดับหมดไม่เหลือไม่ได้ยึดอะไรได้ Oh, he said when the third leaf falling down, he said everything has to be extinguished, nothing left in this world anyway. So no way to hold on to anything, no need to attach to anything. ที่ตั้งใจว่าไปทำความเพียรในที่แห่งหนึ่งร่มเย็นใกล้แม่น้ำใกล้สถานที่สงบไม่ได้ไปทำอะไรได้ก่อน Yeah. What he concentrated is that the monk expect that when he change to practice at another location, it will be good for him. But he expect that, but it doesn't happen like that. He already arrived before even going there. Yeah. เวลามันเกิดธรรมะมันเกิดได้ก็ทำภิกษุองค์หนึ่งทำความเพียรมา3 วัน 3 คืนไม่บรรลุมรรคก็นึกว่าเราไปหาน้ำตาลจากชาวบ้านมาต้มกินและปฏิบัติ3 วัน 3 คืนไม่ต้องไปหาอาหารอีกคงสำเร็จได้ตั้งใจจะปฏิบัติไม่มากสำเร็จได้แต่เมื่อเอาน้ำหม้อมันมาต้มกามาต้มน้ำมือไปถูกการ้อนเลยนึกว่าไฟเนี่ยมันทำให้เราร้อนมือฟองได้แต่ราคะโทสะโมหะทำให้เราร้อนใจมากดับราคะโทสะดีกว่าแล้วดับทีเดียวเป็นพระอรหันต์ปัญญาเกิดเรียกว่าปัญญาเกิดเราไม่ได้ทำความเพียรไม่ได้ทำน้ำตาลเรียกว่าจะปฏิบัติ3 วัน 3 คืนสำเร็จได้ก่อน Another case of the monk that achieved enlightenment before he have the intention is that, okay, he said one monk, he tried to practice for 3 days and 3 nights, non-stop, and he cannot reach it. So he said, okay, so maybe he can boil the water with the honey to be like for me as a stop for me, so that when I practicing, I can just use this water for my another 3-day practicing, So he said while he was boiling the water, he said his hand was accidentally touched the pot and it burned him, and he said, "Wow, the fire is like so painful." But he saw right away that the fire from lust and from angry and from delusion, all this fire is hotter than this fire. And then his wisdom arises. And then once his wisdom arises, right away he realized right then and there. And then he didn't even have to go to another 3 days of practice. So basically what he's trying to say is that we will never know when something like that gonna happen to each one of us, or when it's gonna happen. We might expect something. We want that, or we have to do this, but it might not happen like what we expect. But it can be happen right there on the way before you want that, before our expectation. ก็คือสรุปก็คือว่าธรรมะที่หลวงพ่อจะพยายามจะบอกคือว่าอย่าไปคาดหวังกับอะไรทั้งสิ้นว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ใช่ไหมครับด้วยอะไร so yeah I try to confirm with him is that do not expect anything that when are we gonna achieve that or which way will make us achieve anything we never know Thank you very much.
So yeah, oh, he's very good. I just realized that he indirectly tell you about. You said you want to practice metta better or vipassana better, and that is what he I said. see. You see the way he answer. Thank you. Very subtle, very subtle. Ah. We can lose in that. Uh-huh. Not listen to the story, but not coming back to ourselves. That he is answering your question. Okay, I'm gonna tip you. Oh, no. I try to relating the story. That's good. What is your question and how can his answer fit together? Okay, yeah. โอเคผมเลยบอกเขาบอกว่าหลวงพ่ออธิบายเนี่ยคือตอบปัญหาของเขาที่เขาบอกว่าจะฝึกวิปัสสนาดีหรือจะฝึกเมตตาดี ให้เขาเห็นว่าที่จะไปคาดหวังว่าฝึกวิปัสสนาดีกว่าหรือฝึกเมตตาดีกว่า เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรจริงๆแล้วเนี่ยจะทำให้เราหลุดพ้นได้ ช่วยครับหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่พูดตรงๆ ผมต้องเจาะหลวงพ่อคืออะไรทำไมหลวงพ่อตอบนี้อย่างนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขา ผมเลยต้องช่วยเขาแปลแล้วผมบอกแล้วเขาบอกนี่ตอบชนะเขาเลยเนี่ย I got him ผมจับหลวงพ่อได้แล้ว ใช่ไหมครับถูกครับ คือสร้างความหวังนั้นช่วยสำเร็จไม่ได้แต่ปัญญาที่มันเกิดขึ้นนี่ช่วยได้ We cannot create the hope ไม่สามารถสร้างความหวัง นะความหวังว่าถ้าต้มน้ำกิน3 วัน 3 คืนเราสำเร็จได้เราทำความเพียรไม่ต้องไปหา we cannot hope that or expect or hope that way gonna make us enlightened but we can be diligently working on ourselves and when it's gonna happen whichever way we never know ต้มน้ำยังไม่ได้กินน้ำตาลยังไม่ได้กินยังถูกความร้อนและเกิดปัญญาว่าราคะโทสะโมหะร้อนกว่าไม่เกิดขอไว้ใช่ครับ และปัญญาเกิดดับโลภโกรธหลงได้หมดแล้วไม่ต้องไปทำความเพียรแล้วไม่ได้ตั้งใจไปกินน้ำตาลและทำความเพียร3 วัน 3 คืนคงบรรลุทำได้นั่นเป็นความคิดแต่ตัวจริงบรรลุตอนทุกข์ปล่อย he think the 3 days monk think that he will use his right effort he will use his effort in order to achieve the enlightenment but in fact when he expect and he hope that his effort will make him reach there but in fact when he got to the experience of boiling hot water and that make him realize the truth that okay that fire is hotter than any fire I mean the fire inside ourselves the lustfulness and the angry and the delusion is this fire is hotter than anything else and that when that wisdom happen he can really let go of it so not holding on to any kind of those feeling anymore so จะบรรลุธรรมต้องเห็นได้ชักจูงให้เดินไปทำมันลุก In order to achieve enlightenment they must have a cause that leads us to be there there is some certain cause พี่โจงหนึ่งทำความเพียร3 เดือนไม่สำเร็จต้องย้ายที่อยู่ที่ป่าพอตอนเที่ยงออกเดินไม่ต้องรอย้ายเย็นพอเห็นว่ายับแดดแล้วก็ปวดเข้าใกล้มันพอเห็นอีกเข้าไปใกล้มันก็หายทุกสิ่งในโลกนี้เหมือนพยับแดดถ้าเราเข้าไปใกล้ที่สุดมันไม่มีอะไรอนัตตาไม่มีพอตรงตอกเว็บตรงนั้นสำเร็จตอนเรียนพยับแดดไม่ได้ไปทำความเพียรที่ตั้งใจว่าจากที่นี่ไปทำความเพียรที่โน้นให้สำเร็จอาหารแต่ไปเจอพยับแดดสำเร็จไปก่อน like another monk the third one now this one also already practicing for 3 months and then expecting again that he gonna go to a different place to practice for another team expecting that in the next destination he will get it so during the middle of the day when he was walking he saw the mirage and then he walked toward the mirage and there's nothing there saw another mirage he said actually it's really
anatta, really non-self. Nothing is really there. It's all the illusion that lie to us. You know, when you arrive there, it's really nothing. So once he got that, he said right then and there, he just achieved enlightenment. ไม่สามารถจะกำหนดเองได้สำเร็จอย่างเลย So we cannot determine how we gonna be, which way we're gonna get enlightened. We cannot determine it at all. What he trying to say? มีหลายองค์ที่บังเอิญเกิดเห็นอะไรแล้วไปสหารสำเร็จ He says so many months that something happened and then they arrived there, arahantship. มันมีเหตุของมันเหตุที่ต้องบรรลุธรรมเหตุที่สำเร็จมันไปถึงที่สำเร็จ There must have a cause to cause that person to achieve enlightenment. Yeah. มีเหตุให้มันให้มีเหตุเพื่อที่ให้บรรลุธรรม ไม่สำเร็จที่ตั้งใจไว้หลายองค์ว่าสำเร็จเช่นนั้นทีนี้ไม่ได้ถึงไปสำเร็จแค่ก่อนหรือ Yeah. So many monks want to expect, you know, to enlighten whichever way is different. It won't happen the way they expected. เดี๋ยวไม่แน่ทุกคนบางทีลิ้นไปลิ้นมาเจอธรรมะแล้วก็ลงตรงก็สำเร็จแล้วเราไม่แน่ แต่ต้องคำว่าปลงตกเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรดีปลงคือปลงตกก็ไปโกยอย่างเต็มที่เลยเนาะ คำว่าลงตรง ปลงตกมัน เข้าใจแจ่มแจ้งอย่างนั้น Yeah, he said, okay. He said like something like when the cause that lead to get enlightened is that when you really letting go, when you see through really something that can make your mind really completely letting go, then you arrive there. The ultimate letting go, I would say. I don't know how to say that word. You know, in Thai, there's a word like that. In English, I don't know how to use the word. Yeah. Like, ลงตรงนี่มันเหมือนกับว่าไม่ทะยานอยากต่อไป คำว่าคิดได้จนสำเร็จผลแบบ คือผมตรงมันหมดทุกอย่างไปแล้ว เห็นว่า คือคนไทยเรารู้เรื่องฝรั่ง เป็นทุกข์กับลูกหลานแต่มันตายจนคนบอกว่าคนแก่จะตายธรรมดามันต้องทนแต่มันก็หายทุกข์ก็เลยลงตอบก็เรียกว่ารู้แจ้ง เหมือนกับมันก็เหมือนกับที่หลวงพ่อบอกว่ายอมรับความจริงลงตรงก็คือยอมรับความ อั จริ น ง เดียวกันแต่คำพูดมันได้หลายทาง หลวงพ่อมีความรู้สึกว่าหลายอย่างที่เราทำให้เราทุกข์นี่มันคือความคาดหวังของเราเอง คาดหวัง ใช่ใช่ ถ้าไม่คาดหวังอะไรก็ได้ก็ปล่อยไปเรื่อย นี่ก็เอา ๆ จ จ บบ จบแล้วไม่ทุกข์เลยเนี่ยอยู่เนี่ยไม่ทุกข์เลยแต่แค่หลวงพ่อเนี่ยใช่ใช่ครับใช่ ความหวังที่ไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ความหวังสมหวังหวังแล้วหายไปก็เป็นทุกข์มันอยู่ในกองทุกข์หมดความหวังแต่ถ้าเราเลิกความหวังมันสำเร็จไม่ต้องหวังอะไรเลิกไปหมดสำเร็จ Yeah, he said even hope, we hope to be good and this and that. All the hope always lead to disappointment. And if we don't have any hope, we don't have to hope anything. This is hard, you know. People always want to have hope about something, right? But not to hope is not easy. And I think hope in the word that is maybe a little bit closer is expectation in English. Expectation is what leads to us to trouble, right? Always. Yeah. And because whatever it is going to happen in the way we least expect it. And whatever we expected is probably not going to happen. Yeah. And the last part was that the word like let go. Another way to say it is to be completely in harmony with the
truth, whatever is. Yeah, whatever to basically go back to his first principle, accepting what is, but being able to completely surrender to it. ultimate letting go I don't know how to use the word เหลือ5 นาทีคำถามสุดท้ายนะคะหลวงพ่อ ได้ last question last question Yeah, so when we practice, then is he saying that we should practice without any expectation, just practice because it's our duty, right? Because we know, well, then that would be an expectation. Just practice with duty, and that's it. Just practice because that's what we need to do. ครับเขาบอกว่าเหมือนกับว่าที่หลวงพ่อพูดมาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเหมือนกับว่าก็คือปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปตามหน้าที่ของมันไป แล้วก็ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งสิ้นว่ามันจะสำเร็จยังไงวิธีไหน ต้องเราไม่เหนื่อยใจด้วย Yeah, that way he said just keep on practicing like what you said do duty of practicing until he said it will not create the burden into your mind too because if you expect something and then you don't get from what you expect you burden your mind why I don't get that oh I got so upset why I keep losing it oh I get mad at myself oh I get angry at myself I don't get that we don't need that to add that burden into our mind you just keep on doing and then when it will be there it will be there by itself So it's, I remember hearing a talk by Luang Por about where he wasn't practicing for tanhas, right? So it seems like how he's saying for us to practice is to practice without greed, because when you have expectation, it's kind of greed. yes that's very good oh yeah เขาบอกว่าเหมือนกับว่าคือปฏิบัติด้วยความหวังว่าจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นตัณหาตัวหนึงมันเป็นโลภะตัณหาใช่ไหมครับความโลภอยากได้เขาบอกใช่ไหมครับใช่ yeah right it's true การที่พระองค์แนะนำทำจิตเข้ากลางเพื่อปล่อยให้หมด so Buddha want us to practice to go to the middle way so that we can let go of all these things yeah โสนบริวิสาเดินทำความเพียรฝ่าเท้าแตกแต่ก็คลานหัวเขาก็ทำเอามือด้วยเอามือพระเจ้าไปเห็นว่าปฏิบัติทางกายมากเลยให้ทำจิตเข้าสายกลางประจุนิพพานให้เลิกทำทางกายทำทางจิตประจุนิพพานพอเลิกทำจิตเข้าสายกลางเป็นพระอรหันต์นั่นเองคือโสนบริวิสาone monk during Buddha time his name is Pasona he said he tried to practice a lot he want to find the Buddha or something traveling until he maybe cannot walk his foot get blister and then he has to claw and then he got injured everywhere and then he used the hand and everything so the whole body is like messed up and then the Buddha said you practice too much torturing your body you don't need that much like that better practicing the mind to go to the middle way and once Buddha explained to him and he realized he reached enlightenment right away ต่างกันกับทำความเพียรที่สุดยิ่งกว่าองค์ไหนแต่ไม่สำเร็จเพราะไปยึดมั่นในการทำไปทรมานทางกายไม่ใช่ทางจิตแต่พอเป็นทำทางจิตเป็นการ he said that monk used a lot of effort to practice and มีคำหนึ่งคำที่หลวงพ่อปฏิบัติทำความเพียรมากเกินไปในทางกายแล้วก็ยึดมั่นในการยึดว่าจะต้องทางกายมากไม่สำเร็จอย่าให้เคร่งครัดให้สำเร็จคือ yeah he is too much attached to the idea of himself that he has to use so much effort attached to the idea of himself that the effort extreme effort gonna make him enlightened but that is too much it's not the middle way so basically he said not expecting that we have to work so hard at something
it just had to be realized and ปฏิบัติเข้าปฏิบัติเพื่อปล่อยวาง yeah ให้ความยึดมั่นถือมั่น yeah we practice in order to let go not to grab but what he tried to do that this monk is trying to grab the idea that I have to do this way so that I can achieve it but it's opposite the Buddha have to let go of everything in order to reach there เราพระเดชพระยึดมั่นถือมั่นให้สำ it เร็จ just twist กับปล่อยวางให้สำเร็จ yeah it's just opposite yeah ลองทำเลยทำง่ายกว่า เร็วกว่าทำง่ายกว่า he said it's easier also if we understand it and then let it go of the right way yes How do we keep that from falling into laziness though? oh okay you mean like if we let go like let go then we become lazy Right, like oh I don't have to practice or อ๋อโอเคเขาบอกว่ามันจะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเหมือนกับปล่อยวางไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่าเหมือนกับปล่อยวางเนี้ยแล้วก็เหมือนกับฉันไม่ต้องไปทำก็ได้มันจะกลายเป็นเหมือนก็เป็นความขี้เกียจนะครับเขาบอกมันจะต่างกันยังไงมันจะ ปล่อยวางในที่ยึดมั่นปล่อยออกไอ้ที่ทำว่าให้ยึดไม่ทำอันนั้นก็ไม่ได้อะไรความเพียรก็ไม่มีคนละอัน คือแต่เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่ามันจะเหมือนกับจะเป็นขี้เกียจนะครับแล้วมันจะ ไอ้ที่เกียรไม่ทำความเพียร ข้อที่วันพูดหมายถึงเขาบอกว่ามันต่าง ต่างว่าความเพียรเป็นคนขยันแต่ยึดไม่ทำความเพียรให้สำเร็จไม่ได้ก็มันกลายเป็นขี้เกียจไม่ทำและสำเร็จไม่ได้ตอนไม่ทำมันไปสำเร็จตอนทำอีก ค่ะแต่ว่ายึดมั่นกับไม่ยึดมั่น ยึดมั่นก็ไม่ยึดมั่น คือมันคนละอันกันยึดมั่นกับไม่ยึดมั่นเพียรกับไม่เพียรคนละอันกัน คือเพียรโดยที่ไม่ยึ เรา ด ไม่ มั่น ทำอะไรเลยให้สำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ ค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรให้สำเร็จไม่ได้ไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ต้องว่าทำความเพียรให้สำเร็จ So it's two different things. So think about it as like a grid conundrum. Sort of, there is an attachment, non-attachment. There is another is a graph. Attachment, non-attachment. Effort, no effort. If you have no effort, you will definitely not gonna get there. But having full attachment, it's these tools are independent of each other. Right. Yeah. effort, no attachment. yeah practice no attachment if we are lazy we're not going to get there either that's what he said yeah and if you too much effort we're not going to get there too because we attach we holding on to it too much yeah so ทางสายกลางนี่มันแบบว่ามันละเอียดมาก yeah it's very fine line เพราะ for ว่า the middle มันตลกเลยนะคะหลวงพ่อสมมติถ้าเราคาดหวังเนี่ยมันโลภะคือหลวงพ่อว่าโลภเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นความโกรธมันตีกลับกันตลอดเลยนะคะ พอเราอยากได้อะไรมันไม่ได้มันจะโกรธ ใช่ มันจะเกิดวิภาวะตัณหาขึ้นแหละวิภาวะตัณหาก็เกิดภาวะตัณหาไอ้อีกอันนึงเห็นไม่ชัดแต่ไอ้ภาวะตัณหาเกิดวิภาวะเนี่ยเห็นชัดเลย เพราะฉะนั้นคือผมว่าจะต้องกลับมาที่ดูที่วงจรปฏิจจสมุปบาทเราจะเห็นเหตุและปัจจัยเหตุและผลที่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับหรืออะไรเนี้ยมันสิ่งใดเกิดผลมันจะเป็นยังไงสิ่งใดดับผลมันจะเป็นยังไงคงจะต้องมาพิจารณาให้เยอะๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแต่มันเป็นเหตุและปัจจัยซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาพอเราเห็นตรงนั้นครบปุ๊บเนี่ยเรารู้ตรงนั้นปุ๊บเราก็ไม่ติดแล้วใช่ป่ะครับหลวงพ่อไปสมบัติข้อแรกเกิดอวิชชาปัญญาข้อที่สองดับนิโรธานิโรธเกิดกับดับมันสำเร็จตอนดับดับที่เรียนมาขอเป็นว่าต่อเลย ค่ะ yeah let us some next tomorrow let's for some หลวงพ่อจะให้สวดมหาไหมคะหลวงพ่อ อารังก็ได้ อ่ะ อารังสัมมาสัมพุทโธ
ข่าวรบการลาหลวงพ่อบวชตั้งแต่วันแรกบวชปฏิญาณกับอุปชฌาย์กับอาจารย์ว่าตั้งแต่วันนี้ขอปฏิบัติบูชาไม่เอาอามิตรแต่ว่าถ้าได้ปฏิบัติบูชาของดีอุปชฌาย์ก็ว่าดีพอก็เสร็จตัวข้าประชาเลยพอบวชเสร็จข้าประชาปฏิบัติตั้งแต่นั้นมาปฏิบัติเราไม่เอาอามิตรไม่ไหว้พระสวดมนต์แต่สวดมนต์ได้ความก็ตะวันเราจำได้แต่ไม่ไหว้พระ ไม่เอาอามิตรตัวนี้มันหมาย อา ถึง มิตร ว่า คือวัตถุ อ๋อ ธรรมะไม่ใช่อามิตร อืม มันเป็นสัจธรรม อืม ที่เราปฏิบัติบูชามาตลอด อืม ไม่เอาอามิตรบูชา He said, like since he was ordained as a monk, the first day when he ordained as a monk, he said to his ajahn, to his elder monk, said he will do the practicing as a way of revere, respect the Dhamma, and he will not attach to any form of materialism at all. And after he got ordained, he went to the ไปเข้าป่าเลยนะครับ ข้าป่าช้า เข้าป่าช้า or he went to the คือว่าเพื่อนในกลุ่มของกันก็สึกหมด practice มา like รุ่นไหนก็สึกหมดก็บวชได้สึกบวชได้ อืมอืม แต่หลวงพ่อนี้เอาปฏิบัติบูชา อืม ปฏิบัติอย่างเดียว he concentrated on practicing as a way of paying respect. เดี๋ยวนี้ยังปฏิบัติบูชาอยู่ตลอด He said he's still doing it until now. Yeah. Not attached to the materialism, just practicing as a ไม่ way ใช่ of เอียบทสี่อย่างเดียว yeah, ยืน respect. เดินนั่งนอนก็ได้แต่วิจารณ์เห็นอยู่ว่า ทุกสิ่งเราอาศัยนี่ไม่เท่าไหร่มันแตกต่าง ที่ผ่านมา200 ปีก็หมด Yeah. 200 ปีข้างหน้าก็หมดอีกนึกอย่างนี้ He only consider or ponder on everything will arise and disappear. So he just like keep that in his mind all the time, and then ก็คือทุกอย่างเกิดดับตลอดเวลา แล้วก็อะไร เราเห็นไปรักตลอดว่าทุกสิ่งเกิดดับไม่เที่ยงทุกมันมีตัวตนเห็นชัดเจนแต่ที่เขาทำความเพียรกันเดินจงกรมนั่งสมาธินั่งไปติดเอียบทก็มี อ๋อ ทีนี้วันนี้ต้องเดินจงกรมวันนั้นชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือนั่งให้ได้สักเท่าไหร่ก็มีไปอยู่ในสมมติบัญญัติ He said he practiced his mind to say that to see the truth at all time about anicca dukkha anatta and whatever arise will end anyway at all time like that. He will not attach to anything. But he said for some monk, they can get attached to the practicing of the Ariyabot as like a walking meditation, sitting meditation. They can get attached to the form. But he will not get attached to any form like that. He just only see the truth from his mind at all time, and not attached to วิปัสส anything นา at all ยืนเดิน time. นั่งนอนพิจารณาหมดนั้นวิปัสสนาวันไหนก็ทำหมดวิปัสสนา And then he said he did that in every posture, whatever he do, he is there at all time. บางคนติดสมถะนั่งสงบสบายพอเดินไม่สบายชอบนั่งสงบได้แค่สงบปัญญาไม่เกิด Somebody like to practice like suppose sitting meditation or walking meditation, and then they can feel certain peacefulness or certain peacefulness at that particular time, but there's no wisdom arising too much of that. ที่เราใส่ป่าช้าเพราะให้จิตเราไม่ปรุงแต่งไปทางโลกนึกแต่คนตายนึกแต่ความเกิด Yeah, he stay at the channel ground is because he doesn't want his mind to proliferate into the worldly way. So his mind will only see what happened and what extinguished. ทุกวันบวชเจ้าบอกแล้วป่าช้าเดินว่างที่สงบและเป็นนากรรมฐานนะแต่ทุกคนบวชแล้วไม่ได้ทำอันนั้นไม่ได้ไปทำไม่ได้เข้าป่าช้าที่ว่าพระเจ้าบอกเข้าป่าช้าเดินว่างที่สงบไม่ได้ทำพอบวชแล้วก็ไป
ไปเรียนนักธรรมไปเรียน อ๋อ ไม่ได้เข้ากรรมฐาน He said the he อุปชา the อุปชานี่ที่บวช preceptor yeah his อาจารย์ let's say yeah normally the preceptor the one who ordained other monk we always say that เข้าป่าช้าเพื่อพิจารณากรรมฐานห้า yeah ผมบวชได้ฟัง normally go to the channel ground and to consider the 5 things กรรมฐานห้า ค่ะคือ 5 กรรมฐาน so at the beginning when each monk takes their ordination part of the instruction that was given immediately was for them to go find there's this 5 contemplation hair, head hair, body hair, teeth, nail and skin to contemplate these as to see the impermanent dissatisfaction in ourselves and to go and find spaces in charnel ground, forest, empty hut, empty houses to do this contemplation. So it was instructed at the very beginning of every month. To every monk but he said most monks don't do that well, after they got ordained then they will go to the temple to study the Buddhist text or Buddhist this and that but not actually practicing this สมัยก่อนที่มาเริ่มทำกันมากเพราะก็ทำตามคำสอนกรรมฐานสมัยหลังพอบทเสร็จเรียนนักธรรมท่องจำอย่างเดียวก็ถ้าไม่เรียนไม่รู้สำเร็จไม่ได้แต่เรียนรู้แล้วสำเร็จแล้วเพื่อไม่เอามาใช้รู้แล้วไม่ได้ใช้ So before there were more accomplished, very good Dharma monk because after they ordained, they actually followed the Buddha's instruction and practicing in this way. But later on, the convention for Thai monastic became that once they ordained, they need to study the Buddhist text, and there's the 7 level or 9 level of Buddhist texts to study. These are like theoretical, like not theoretical, but it's a study that required mostly memorization, but not exactly applying. So monks, the new convention has become that you have to study the Buddha's teaching and everything before you can actually practice it and become, realize. But ended up, the result had been that a lot of monks knew conceptually the Dharma, but they were not able to actualize it. บวชแล้วอยู่วัดนั้น7 ปี ก็บวชศึกไปแต่เราอยู่7 ปีทำแต่กรรมฐานทั้ง7 ปีแต่ออกจากนั้นเราทำกรรมฐานต่อวัดแทนนาเขาแค่ว่าทำแต่กรรมฐาน So during the first 7 years as a monk, I was staying at Wat China, and lots of monks came and went. They disrobed, and I was just keep practicing, and then after that I went to another monastery. จากนั้นเราไปที่ไหนก็ทำแต่ความเพียร And since then, เราไม่ขาดไม่เลิก no matter where I จะ go, พูดมาก เดี๋ยวจะติดต่อ practice. ตึ้ม